extrañas. Sé que mi ausencia es dura, que desde que me marché, tus días no son como antes. Sé que te cuesta conciliar el sueño. Sé cuánto me extrañas y lo mucho que deseas que vuelva. Te he visto llorar y créeme, lloro contigo. No es fácil verte triste. Sé que es inevitable que llores, pero tus recuerdos están en todas partes. Ves fotos y tu mirada se llena de tanta nostalgia. Lloras y yo acaricio tu pelo. He sentido tus lágrimas, tu dolor y tus miedos. Sé que tienes mucho miedo, que crees que tu vida se acabe. No llores, ya no. Tienes que aceptar que todo nos pasa.